Maicel, sa oled rebinud ennast võitlusspordi maailma Eesti omasse vaieldamatult tippu. Mis sa täna nendele vendadele ütleks, kes Delfi kommentaariumis kirjutasid, et sul on makaroni alad ja muud asjad? Hea küsimus. Midagi ütle. Tulge matsi vaatama. Kuidas ütles on? Koolad haugud, aga karamel liigub ikka edasi või? Kuidas ütles? Midagi saarast oli ütles, ma praegu meelda. Ehk siis lasnud hauguvad, ma teen ikka oma asja, mul ei ole vahet. No sa oled oma asja väga hästi teinud. Homme astud ringi. Vastane on selge, kuigi sa tegelikult vist väga palju ei analüüsi vastat üle mõistuse. Või just no analüüsis ikkagi, kui saaks, aga meil puudub igasugune info, et kaalumisi vaat, ma ütlen, et tuleb homme paugutama, mis on väga hea. Sa oled valmis? Muidugi, muidugi. Võtad homsel matsipäeval üle Delfi Instagrami konto ka? Ja. Mis seal täpsemalt näha saab? Võtad ringi kaasa, seda ometi vast mitte. Ei, aga näete kindlasti, et nagu igal ilusal takeover on korraga algus, korraga lõpp. Ehk siis ma teen korraga tutustuse endast, pühapäeval teen korraga lõppu asjale, vastan küsimustele, mis küsitakse. Räägin siis nii enda matsis kui üleüldse ürituses kindlasti kokkuvõtlikult. Ja näitan kõike, näitan teile telgitaguseid, näitan teile, mida ma söön, kuidas ma kodus olen, mida ma teen kodus, kõike näete. Homme on tähtis päev, aga täna on võib-olla selles mõttes veel tähtsam päev, et kaalu oli vaja võtta. Sa olid siin üsna vihane vend täna, ma siin kinni kaua ei hoia, saad sööma minna ja homseks valmistada. Nüüd on juba kõik väga hästi. Nüüd on juba hästi. Ja. Kui tüüpiline see on, et tegelikult sellel kaalumise päeval on närvid nii krussis, et... Ma ütlen, pigem kaalu võtta on raske, see ei ole lihtne. Et... Mis sa tegema pidid? No, ikka väga palju. Räägi sellest, et inimesed... Ma ei hakka kõige detaile rääkima siin, ega kõiki ärisalas ei räägita välja, aga ütleme nii, et saunamees sa ei ole. Et 77 kilo... 1,90 meetri pikk noormees ei ole lihtne kaalu saada, võib öelda. No mõne asja võid ikka avaldada, ütle üks asi. Nagu ikka muidugi, lindi peal igast asju, erinevad masinad, nagu sellest kardiomasinad, mis tõmmad higi käima, lapat, kõike võimalik tõmblemist natukene ka tekkida ja rätikult alla mähituna ja kõik asjas. Kui sa kaalu pealt maha läksid ja oli selge, et homme mats toimub, ja. Mis sa tegid? Mida sa jõid? Kohe vett muidugi. Vesi on see, mida kõige rohkem tahab. Söök on savi. Aga pole päeva, et oled midagi söönud nagu ainult vedeliku. Ja see on peamine, mida sa tahad ka. Et vedelik on peamine ja ainult vett joonud. Ma rohkem siin kinni ja ootan homme ilusat matsi. Aitäh sulle, Maicel. Aitäh.